Коммуналлӑ хуҫалӑха тытса тӑракансен сивӗ кунсене кӗтсе илме хатӗр пулмалла. Шупашкар хула администрацийӗнче паян ҫак ыйтӑва уйрӑммӑн сӳтсе яврӗҫ. Урамра вӑтамран 8 градус кӑна ӑшӑ тӑрать. Апла пулсан ҫитес вӑхӑтра ҫурт-йӗре хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланмалла. Паянхи кун тӗлне хатӗрленӳ ӗҫӗсен 75 процентне тунӑ. Ҫапах та ку вӑхӑтра ӑшӑ пама кансӗрлемӗ. Аса илтеретпӗр, 3 талӑка яхӑн сывлӑшри вӑтам температура 8 градусран пӗчӗкрех пулсан ӑшӑ памалла. Яланхиллех чи малтан сыватмӑшсене, шкулсене, ача пахчисене хутса ӑшӑтма пуҫлӗҫ. Ун хыҫҫӑн вара пурӑнмалли ҫуртсемпе халӑх йышлӑн ҫӳрекен вырӑнсене. Ларура пӑхса тухнӑ ыйтусенчен тепри ҫулсене юсасси пулчӗ. Кӑҫал Шупашкарта йӗркене кӗртнӗ 20 ҫул-йӗр юрӑхлӑхне специалистсем тӗрӗслеҫҫӗ. Алексей Ладыков подряд организацисем мӗнпур ҫитменлӗхе вӑхӑтра татса пама хушрӗ.